Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa yong'ũ, kamũndũ pandisa, nguma ite vala syĩ, kase ũvũngũ, kase ngũlũ, kase, ati kase, kĩlungu nĩ kase. Inya kaswiti ĩkũtindo inosya. Nenda nĩke ata? Na wĩnzaa nĩ syaĩ. Nye nũkie vaa nũkũsisya mavia aa nũndũ nĩnonie ta mambĩĩie ũyũa nũndũ wa wau wa mbesa. Naku we, ũkĩte vaa ũkĩte ũmbĩtye mbesa. Na wenda nĩtye o mbesa? Ĩ? Wenda nĩtye o mbesa? Syo mbesa isu sya ikundi wa waumĩw'a ũtwaa va? Nũndũ ĩ, nĩw'o naĩvĩie ikundi January mpaka December. Ũkambĩa wamba mwaka, kĩla wa thanthatũ ngũnenge 2000 wĩ ikundinĩ, wa katatũ nũo nũendete kundinĩ, wa kelĩ nũendete kundinĩ, na mwakanĩ i mbesa ndisyonaa. Wenda ũsyone kana wĩke ata? Ũvia apa inya kaswiti. Wenda ũsyone kana wĩke ata? Nũndũ ĩ, yu kũ imagine. Ngũa sya sikũkũ, ndimũthooea. Ve mũthenya ũmwe nyũmba yaakosa lĩu. Ũkũmĩĩsya kweli. Hello. We wĩw'a ata we? Kaĩ nyie nĩna mĩw'ĩle mingĩ. Wĩngũlya yĩva ata? Kwĩ kũmanyĩka nĩ woo ĩĩ, nĩ mũyo ĩĩ, sivulene vu. Ĩĩ, no nĩnaũtavya. Oyu nginyĩte 5 million vala nĩĩ. We wĩkũlany'a kũlũmya mũkate. Ndwambe ĩthukĩĩsya, ndekana na ũvoo wa ũka kwakwa. Ko nĩ nyũmba nyie, ko ndũlĩa oyu nĩilyĩ ũu. Aka ntheke no ngwatw'e nyie. Ndwĩthukĩĩsye nambe kũtavya. We wĩna syaa syonthe sya maaũ? Ai, ndina ũkũlya moko, moko, ngũkwĩw'a ndiweta moko we. Sya maaũ, syonthe syĩ 10 syĩ vo. Na waisisya ũu wonaa kĩ? Wonaa siũtethya va? Kĩtho nũemiwe ũ take responsibility. Ũtũũngamĩsye mũndũũme ũla ithyĩ tũketasya mbesa. Nĩweew'a? Eka ngũtavye nakwa inya kaswiti. Ta ketho twae wĩtaw'a ta kĩvĩla kya siasa, ndiĩtya. Nũndũ? Nũndũ siasa ii ikwenda andũ mate na mbesa. Wĩsĩ nesa. Siasa ii syenda mũndũ wĩna mbesa, na we mũndũũme we ũyũkĩle ũu na wĩmbĩmbĩa akuasya, "Ĩ, nini, nini, nĩmantha kĩveti wĩthwe wĩna mbesa," nũndũ iveti sya oyu syĩsĩ mbesa. Sya oyu kiti, ona sya oyu ko syĩtwa iveti. Kũte iveta. Kĩndũ kĩkĩtaa ũkũpia tu, kĩvetete, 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 imagine. Na nakwa tinye ngũkwĩa ĩ. Wamanthaa kĩveti ũte na vinya wa kũĩthya family ĩ. Ndwaĩle ĩkala ĩ weka, ũkekala ĩ single nĩ kana ũkavaamũkĩa ũtumanu ũkũthele. Ndumye mbesa nĩ ikundinĩ. Na we wauma kwenyu wooka kũũ kwakwa. Ĩĩ, no ũkaonea thĩna kũũ. Ĩĩ, wooka kwĩ. Umya kĩlo, umya nendo ikundinĩ. Oyu tikyo ngũkinakyo nũndũ ĩkyo kĩndethasya ndwĩthukĩĩsye. Kyaku kĩmwe kyaku, vendivendi ũndũ kĩilye, kĩ range vu 2 million to 5 million. Etha kyaku ĩ nthũka, mbĩa yĩta millionaire yu. Kilya ata kana ini ila syatembũaa socks. Hei, kyu no kĩna mbesa, ndwĩthukĩĩsye. Nĩnaendie Zimbabwe. Kyaa kĩla kyakwa kya ndundu kĩmwe kĩne 5 million. Nĩnendaa ũbargain, mbona no ũmbĩsye? We yu ĩka atĩĩ. Nĩnĩsĩ syaa syaku syĩthaa. Ngwonaa kĩla saa wĩkie gloss tũikaũtheke. Kyu kyaku yu. Ona no ta kĩ seven. Wesa ona mũndũ ũkũafford kũthooa mũtu, mũndũ ũsu mũtũngĩe mũvea. Mũtu wĩ kyaũ yu? In fact, nũsĩ mũtu nũvikie silingi 200 we. Na nengĩ ũndũ ũtaũa mũtu twĩkala ũu na nzaa. Yu wĩsĩ ona andũ ala ngwĩw'ĩa, ona andũ ala ngwĩw'ĩa tei, nyie wĩsĩ nyie nĩsĩvanga. Andũ ala ngwĩw'ĩa tei, nĩ ivĩsĩ ii syĩkwasya syĩenda ũtwaana. Nũndũ? Mũtu 200. Mauta na asu lita, ũkĩtwa vika 500. Hey! Eka ũtulya andũ, ĩ? Umanwa na andũ matwaane. We ketha we kwaku maisha ĩ momũ. Maisha mayũmĩte kĩla mũndũ. Na yu nye nĩw'o nzeletye. Nĩnambĩĩe ũvainĩwa kĩkundinĩ, na nĩyũmbanisye tene ngokaa kũmantha kũla ũendie. Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inya Kaswiti nye nakwĩa ona ngakulumanw'a ona ngathingitha ngua ata ndiuma mbesa ata. Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Ĩ? Wenda nĩ nambĩĩa ĩkĩwa vainĩ kĩkundinĩ, nĩkomisye mbesa syaka. Ndũnenge mbesa ĩtwae. Nũkũlya kĩkundi kyu kĩ aka mate atwae. Ai, meĩka ata andũ matatwaanĩte, meĩka ata na andũ matwaĩtwe? Nũndũ nĩĩsĩ, etha kĩ aka mate atwae. Nye ũmbose ũu ta nthembo yũmbumye vu kundinĩ. Umanwa na ũtumanu, ĩ? Ii, ko ndavandie kĩlasi nĩina ngalĩ. Ai, ndiũkũĩvĩa. We ndavye ĩla ĩ, ekana na ũvoo wa ũkũlya nĩ ndĩ wĩ free. Nũenda mbesa kana ndwenda mbesa? Ĩka atĩĩ, eka nũke ũu, kana tũvangĩthye, nũndũ nzyokete ndwaa ino ingĩ inya sya kũkũ kũngĩ. Ĩĩ, tũthi wotwaĩte kĩmwe. Wĩta syonthe wĩkalaa ata? Mbona wĩna yũa ya mbesa? Eka nũke ũu, nũndũ wĩ vandũ nzembete. Tũvangĩthye. Yu twĩko ĩ, nye nzeletwe ikundi, ĩthe Apendo, ĩwĩsĩ nye nĩkũeleawa, tiw'o? Ĩ, wambĩa ndwĩ na mbesa nĩkũeleawa. Yu twĩko, nye nĩthi kĩkundinĩ, ndiese nũmbĩthukĩĩsye. Numye mbesa syakwa, nĩvithĩlĩĩle vandũ. Ĩ? Numye kĩkundi, na we wesa ĩvo ĩ mũndũ ũsu, nye ndũndũngĩa. Ĩ? Numye nye mbesa nĩvithĩlĩĩle, nĩĩve. Na we waĩvwa, ndũndũngĩa. Ona watuma ĩkwatwa ĩwaũni. Sister Rebecca. Kamũtavye. Kamũtavye. Ndũkatĩĩe ũndavya. Ngai nĩ wendo. Kĩtha nĩ mbwa wĩsũ. Yu Ngai auma va? Vaa ona vai kĩw'ũ mũndũ ũnyw'aa, ona ndũũĩa mũndũ soda. Vyaa kwĩ kũtindaa ũeete ngewa ya Ngai, Ngai ndakũetee soda ĩnywe. Ĩĩ. Sister Rebecca, Ngai tiwe waĩtye tũtũnge mũvea kwa kĩla kĩndũ? Mũvea, we wĩtũnga mũvea, nyie nĩtũnga mũvea wa kyaũ? Sister Rebecca, ndũmbene. Na tu nakwona. Sister Rebecca, wĩ mũima, tĩya ima. We? Mateka kosa kaendo. Sister Rebecca nĩ mwathime, ndũkasonda nĩ mwathime, Sister Rebecca. Yu ũathimĩtwe ya kyaũ? Aũme ala angĩ me na mbesa, we wĩthaa kyaũ? Sister Rebecca kĩ? Sister Rebecca kĩ? Isu ya Yu itau nĩsyo siũtuma mũndũ sikwasonga njũ nĩsyo kũtina. Yaani mũndũ ailika mũũndanĩ, nyaga sindi ndũvundĩasya andũ aa syĩndũ ii. Mũndũ ailika mũũndanĩ ĩ ya mbee, avulavulĩtye ũu ayĩtemea vo. Tũtw'e. Nĩ ilĩ ũlika mũũndanĩ nyie, wanzisya. Ndweka ũkĩkunĩkĩla ku ndũũngame wone. Ndiũkũkũlya ĩ. Na kwani wovete kĩtambaa kyomia mwa naku? Mathĩna ti mwingĩ andũnĩ. Kyu kĩmwe ona ti ilĩ. Ndemanya kĩla wovete na kĩĩ kĩtau wovete. Kĩtau kyaũ? We ndwĩsĩ novete mbesa vu? Yani. Mwa ketha nĩ ũũkiw'e thĩna ũla ĩkw'o tũtavye. Inywe mũũka mũkekala mavianĩ. Nũndũ wa kĩ? Mwĩmĩ ũndĩina, menye nĩ momũka, onako nĩ matamũka maisha momũ, kwakwa ko momũ. Kyachu nĩendie nata. We? Si? Kweka, kwoka, kwoka ĩngĩ. Ai, weka ata? Mbona mũmbĩthenge, mwĩ. Yuka nesa, yu. Nenie nesa. Wĩsĩ mũndũ ũtilĩte kya, nenie nesa, eko. Na kwetha ndũtũtavya osa kona. Ketha ndũtũtavya ndũthi. Thĩnanĩ ndiai. Ye? Ndũthi. Kambae, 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 kambae. Hey! Ũla nengete mbesa ii nũũ? Ona itawa kĩtũngũũ. Sister Rebecca. Ndũyũka wĩ nyaku manana. Sister Rebecca. Kwa eka ũtinda ũmbĩtĩte nyie. Ũla ũnengete silingi 15 nũũ? Kote wĩ mũtũndũ we. Mwene kyachu novete vu. Kĩmuu. Milioni syana. Nũndũ kĩilye naĩ. Ũyũ ndwĩthaa mala mavalele uwe. We ndiĩsĩ syaku siilye ngima. Isu yu nĩsyo syĩna mbesa. We, ĩkĩa mĩvaka we. Wasya mala ala mailye naĩ mo mena mbesa. Ala mailye, ndũkavake ona kĩ. Ala mailye u. Enda ũno, enda. Paka ngulu kĩkale ũtakĩneko. Nyaka switi. Chu. Milioni 4. Kĩcho. We no umye we. Na wenda no ũte syonthe sitano. Ngwĩie, ĩvinja. Kilia. Wenda no ũte syonthe sitano. Ai, nĩtiwata. No ĩkĩa closed. Kumbe ũkekea tissue. Mwa we, syĩtewa va? Zimbabwe, mwinagwa. Ka kanini katulaw'a ĩ mesa ĩ. Eka naku kaini. Ta yala yĩ nenete wĩa. Yĩ wĩthĩa yĩnũkĩa tũ. Mbe ka kanini nye kwanza, ka kakwa. Nye kanoisi. Na we in fact, wĩsĩ syakwa tũtũ. In fact, ũyu ona, ũone. Ona andũ komenda. Ĩthĩa Pendo no matenda syaka. Ayewe. Bas, nĩ vovu. Nye nĩ ya ĩtĩ. Mũndũ akaumya tũũ twake twĩlĩ tũnini, ithyĩ twĩ vaseo. Mũikwata kĩndũ. Nĩ ile syaku, syake mũno mũno iso sienda. Nyaka switi. Nyaka switi. Ngwĩa Ngai akĩtie ũkwete vala nĩ ta ũathimo. Yaani yuyu, kumbe, nesa ĩthĩa katikati wakwa na ũthwii. Yaani katikati wa ũkya na ũthwii. Nue. Nakwa tinye ngũkwĩa. No. Yu vau vatw'ĩkĩka naĩ syaka. Ko nũ yu manthe mũndũ mũka ũmũkenge ũteme mbwa wete tũye mbesa. Ĩ? Wenda mbesa? Aũme ala angĩ meta syana aku ũkomete vaa na silingi 15, kote wĩ mũtũndũ. Ũla ũnenge 15 nĩ. Shalabo kalabakata shuba na yata. Leprokasta tamosti talabo. Labusti. Yu we wĩamba ata we? Tunganĩtwe isu Sister Rebecca. Shalaba kalaba shuba kalaba. Rabashu. Ndũkatate kũweta sya. Hai? Nĩkĩ? Sister Rebecca. Mũndũ ndeũtasya akamesya mbesa, we wĩ vaa, we wĩ aku ĩkũkua ona tũvesa tutu ndwaĩle ĩkĩaa kũũ ngusunĩ. Waletie waki. Ndwĩ kĩndũ kĩngĩ waletinĩ ũsu eke 10. Labrastotolo basika. Sister Rebecca. Sister Rebecca, no weta sya. Ai, nona ata wĩthaa wĩ o kwĩka wĩ wavĩtiwe nĩ ĩvinda we. Mũndũ ũme kote mbesa. Tũyũtesya ũmesye mbesa weka ũtukua silver. Yu inenga mũndũ silver, tyo kũmũvũthya. Sister Rebecca, ũti wathimwa Ngai, Sister Rebecca. Ngai nĩtwathimie tĩkavika vana, Ngai. Ngai akwathimĩte. Biblia ndatha tĩtũnge Ngai, tĩtũngĩe Ngai mũvea. Iyu. Enda ũye inyaku kĩtũngũũ. Ndwene wendee na ũtũndũa. No ũmbĩu. Nakwĩa aũme metasya mũndũ akamesya mbesa. Ona ndwĩw'a nthoni, yu tũĩ twa ũkuĩte we, ndũkĩte ĩkya. Sister Rebecca. Katindi ombĩta sister, sister. Sister Rebecca. Yu otindi ombĩtangĩte ata vaa? Mũndũũme ũtethaa kĩndũ, wallet ũnawĩte kyaũ? Sister Rebecca. Eka ũtinde ũmbĩta, nyie nĩ sister aku. Wĩ kĩndũ akwa. Nũtonya ũni maintain. Yu silingi isu 10, ona nĩsaũvya mũndũ nzw'ĩĩ. Kote wĩ mũtũndũ. Kyo ndatĩte. Ũkatata kyaũ yu? Ndikwĩaa mũndũũme ĩ mbesa. Sister Rebecca. Enda ũte mbwa. Ĩla nena ũmesye mbesa. Sister Rebecca, ĩla nena mbesa, ndakũĩa Mbivilia, Sister Rebecca. Nambũĩa Mbivilia kwenengaa mbesa. Ĩsu ti ndeto ya Ngai. Mbivilia yasasya atĩlĩlĩ, Sister Rebecca. Maandĩko matakatifu. Sister Rebecca. We wĩmbendete kũũ ũkoni preach anye. Twĩ wa kyumwa. Nĩwĩsĩ twĩ ndĩĩ. Sister Rebecca. Twĩ wa kyumwa. Sister Rebecca. Nye kĩndũ akwa Sister Rebecca, nye nũmbĩu nye. Nũndũ ndina mbesa, nũndũ nditasya. Mbivilia ndĩsetĩkĩlanĩte sya Sister Rebecca. Ĩu nĩ ĩkosa ĩnene vyũ methonĩ ma Ngai, labo sakatalaba. Sister Rebecca, ekondavya. Wĩmbendete kũ? Kata. Sister Rebecca. Maandĩko mayĩtĩkĩlĩtye. O shaka, o shele hama. Ũndũ uwe. Ati kase, makoti nĩ maũkova. Nĩ kau kaitembea na makanzeti meso. Kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ. Kamũndũ pandisa. Nguma ite vala syĩ. Kase ũvũngũ. Kase ngũlũ. Kase, ati kase. Kĩlungu nĩ kase.